Borok chini bagwi bui bai kok sasini kaham khe. Jani ja deso, jani je ha, jani ja manthai borokno chwng haiya. Borokni bagwino borok kok salai tongo, development khaimani, chakri barai rwmani, unnoti khaimani, economic, sikha, odhikar, borokni bagwino borok sao. Chwngni jati le, chini Tipra hani, chini Tiprasarok le, MP bo kok saimnai kwrwi. Oino deso thangwi chini bagwi kok saimnai kwrwi. Hinkhe chwng manliya kwchai tongkha namle. Phiyaba tabuk uansuknai khe hinkhe chwng sak sak belai khe proud chwng ma khaio. Belai khe proud chwng thai. Sara North East ni borok, sara North East ni minister, chief minister rok, sara North East ni chini MP rok, kendro montri tongnai rok porjonto chini bubagra no help ma sao tabuk. Chubachu chini Maharaj ni thani ma sao. Twmano ma sa? Twmano chubachu ma sa? Chini Maharaj thani emon khe power tongo, emon khe shokti tongo, sara world ni, sara international ni leader khainai rok, sara international tongnai rok, chini Maharaj o siri kha tabuk. Mwtai ni soman hwnwi siri kha, chini Maharaj khaimaya manwi mungsa phano kwrwi, chini bubagra romaya manwi mungsa phano kwrwi. Boni bagwi Assam ni Chief Minister, Mizoram ni Chief Minister, Nagaland ni Chief Minister, Meghalaya ni Chief Minister, Maharaj o phaiwi tabuk yathai rwwi ma kobo. Bubagra, Maharaj, chini bagwi no parliament o, chini bagwi Amit Shah ji bai, chini bagwi Modi ji bai, chini bagwi kok thaisa phano sasdi chini Meghalaya ni bagwi. Chini Mizoram ni bagwi kok thaisa phano sasdi. Chini Nagaland ni kok thaisa phano sasdi. Chini Arunachal Pradesh ni kok thaisa phano sasdi hwnwi. Chini Maharaj ni thani tao koi borok saima tongo. Takhuk tei bukhuk song. Uansuknai norok kaham khe chini bubagra twma khai tong. Agini jorao chini India government bai chini abo Tripura merger agreement khaimani totally 75 bosor running choli tongkhana. 75 running tabuk choli tongo. O jorao regional party kwbangma no khainai khai thangkha. Chini Sir Bijoy Rangkhol hwnwi tongjak kho tao phano, Sir chini Nobendra hwnwi, Sir Sabocharan Tripura hwnwi, kwbangma chini jati no hamnai chini Sir Debrata Koloi hwnwi thwi thangjakha. Borokni jorao twma nukha chwng, twma nukha hwnmani chwng khwnao. Chini Tripura hani bagwi, chini Tiprasani bagwi kok sanani thangkha hinkhe, ba parliament no kok sarwnani hinkhe, haikhe chini bibhinno jagao onno desh rok phano chini Tiprasani bagwi kok sarwna thangkha hinkhe chwng swbano help ma sa. Ba se chwng swbano chubachu ma sa hwnmani srai srai khe Debojit saka, aboni tei kisa ang kok touch khai sa suwano. Mizoram ni MP, Mizoram ni Chief Minister, Nagaland ni Chief Minister, Nagaland ni je MP tongnai rok, hai khe nini Manipur ni MP, Manipur ni Chief Minister, Meghalaya ni Chief Minister, Assam ni Chief Minister, Central, Kendro ni Montri, Assam ni wngthung, chini Tripura hani chini neta rok, chini Tripura hani je MLA rok, chini jati ni dopha ni bagwi fight khainai rok, borok ni thani si ma sanjago. Twmano ma sanja hwnmale, sir, chini Tripura hani bagwi bo, chini Tiprasa mwthangjaknani bagwi bo, norok chini bagwi kok thaisa phano tisa sidi parliament no. Kok thaisa phano sasidi chini bagwi hwnwi. O chini MP rokni bwkhango, MP rokni thani o.